ba uluk kona-ba Ermera ninian. Ermera ninian, prosesu ne'e tanba la'ós orsamentu ne'e la'ós iha Fundos de Infraestruturas de'it, orsamentu ne'e ligasaun ho empréstus hosi Banku Mundiál nian. Entaun, ita hotu hatene katak se karik ita balu bá iha BNCTL bá halo kréditu karik ita hatene banku nia kritéria. La'ós fasil ita bá foti de'it osan. Ne'ebé presiza buat balu ke iha banku ninia kritériu ne'ebé ke ita tenke preenxe. Entaun, horisehik sira halo banku husu fali perguntas rua tolu mai tan, horisehik kedan resposta kedan, ne'ebé ita hein took resposta, espera katak iha tempu badak banku bele fó ona no objection, ita bele hahú halo ona lansamentu ba iha Ermera nian. I la'ós de'it Ermera, preparasaun ona ba kontratu ne'ebé utiliza fundus infraestruturas nian ba urbana iha Gleno nian mós preparadu ona. I iha prosesu, ha'u resposta kedan dala ida, husi Letefoho ba iha Atsabe, Atsabe ba to'o iha Lolotoe, Lurba, ne'e nian ne'e mós espera katak iha tempu badak bele prosesu ne'e bele remata.